أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. InsyaAllah ta'ala mga tayo mga kuha Islam. Yari nagkitabiyaon ha part 4 sin pag-ianon tasira sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nag-in kita mo na kamatay sin ina niya haabawa bainal Makkah wal Madinah karena namisita pakuwul sin ama niya dagpakan sin kamatay pagusin Rasul na ipat na siya sin apo niya Ummul Waluh kan Abdul Muttalib. Pag-uwas kan Abdul Muttalib, limukain Rasul sallallahu alaihi wasallam hapto pa 8 tahun. Pag-awot sin 8 tahun limabi narito miyatay in apo niya sarta na ipat siya sin amaon niya hi Abu Talib. Deng hangputag dua sampil miabot inumul sin Nabi pakapatanduunan na siya kan Abu Talib. Biyato inlukay niya kan Abu Talib. Insyaallah ta'ala, before kita nyo manoy tuyan magtakil sinsira sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumagna kita nyo ring mga kuan ini. Insyaallah ta'ala matakil ta sa jaman itiyo in alamat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in siya Nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala. Among pagtakon ma'sum kau. Inati si ma'sum asamahullahu subhanahu wa ta'ala. Hati niya jajagahan ko. Wallahu ya'simuka minan nas. In Allah jagahan kau sin Allah ta'ala ring manusia. Inimpiag biddaan sin Nabi, Rasul iban sin manusia. Misan pa si awliya, misan pa si hisiyo, mangbukon siya Rasul sin Allah, bukon siya ma'sum. Mana si ma'sum, di ko magduro sa jajagahan sin Allah ta'ala. Karna in lako tabiat mo, pangadatan mo, reflection. Mahinang siya sa amin sin pag-akama. Pasalin Rasul kabuhi niya mo ng Quran. Ampain ma'sum, misan pa kita alim sa lago-lago, misan pa awliya kita, di kita manjari mahinang ma'sum. At inajajakan kita, pasawiro magdatong kato risalah, ingkabtangan tayo bukun wahiring Allah subhanahu wa ta'ala. Hasabab ini, liangan sinsara magtaasub kita. Puas ha Allah ta'ala iban Nabi. Di manjari ko magtaasub. Amo na ini mga tayo mahud ko akam Islam. Na in Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena ingkatauran si mga nabi mga tayo mahud kumulya kami Islam, ingkatauran sila rain. Mana sin rain? Shepherd. Mag-iipat sila ganam. Ra'al ganam. Rain ding si mga ruwath jama ni atin na mag-iipat si mga khati'ah. Uning khati'ah, flocks. Khati'atul ganam. Atin niya flocks sin mga si mga kambing. So in Rasul sallallahu alaihi wasallam biara sing kato wayron pati magnaim pagkanabi sin Nabi saon na mga alamat jajakan sa sinallahu ta'ala naman na panagnaan ka anak ka Rasul sallallahu alaihi wasallam aun nasaya gimo pakandangan niya yu kabin pang indagal niya umul niya 6 tahon haumul lang putag isa yu kabalikan na siya pag-ukab sin daghal niya ikato yu kabin dagal niya amun final na mag-Israel Miraj ang kanta matakil tato ding kalabihan sin pag-Israel Miraj sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam puas sin magkasin 5 wakto yung pinakamalga rin dito puas sin 5 wakto amun magbak sa si iwan Allah ta'ala lando malano na yung pangatayan niya bikal bis salim karena ang kan nakitawang kita mag-ibadat fa Allah suway kita malano to din pangatayan ta fa Allah subhanahu wa ta'ala. Amun yatin pag-anon si Nabi hadis u'budullaha ka'annaka tarahu. Pag-ibadat ko fa Allah biya sa pandun kikita mo bukun literal yung pag-anon tarahu kita si mata sa pangatayan bukun ko maglagong kita mo hunahan na magpakita kay mo rin doon yung unahan niyaton min kita mo Allah ta'ala na hindi na ko magdusa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bang di abutan sin iman mo ing kakitaan min Allah atin na di magsiwin iman si manusia karena iniman si manusia mutafadil magtias-tiasi aun sarang-sarang aun matasin iman ang kanimpanan na sisab di magsibu ang kanin jaza isawin tutong basan di magsibu. Asabab ini bangin dao sing kay mananlong niya suway hadja ko mag-ibarat ang pakukakitaan ng Tuhan mangkuli da kakitaan ng Tuhan di ako mag-ibarat na salama lamari ko makapag-ibadat pat salama lamari mo kakitaan ng Allah naulong mong kita ko kimba uning kita ko lang maunahan kong sabayan ko na bukon Allah yung kita mo jining kita mo ang kansoy mo hati yung nakikat sin jin yan datitakil ko ron sa Tagalog uno naman yung mga kakahinang si mga jin inshallah matakil tarayan ni sa maratib tausog in pag-anon mga jin
agad na rito iniblis. Mangbiyarin siya mga nasat, labay bartapa, manasat siya magpakita nagsasahaya, nagpapanggap biya lupa uliya, nagpapanggap biya lupa malaikat, impanghati mo kita minauliya malaikat. Sawat malingkanin sila ito magpanggap sinduan kau, sin pamandu, dukaing hakabayan sin Allah, iwan pamandu sin Nabi. Magkamaya kita. So in Rasul sallallahu alaihi wasallam, iyan niya kita before, ang kana before sa meto mag-Isra Miraj, liano antod sinal ng pangatayan niya. Nakatuo siya, yu kabindaghal niya, 5 tahon, putag isa iban sin before siya mag-Isra Miraj, yu kabin pangatayan, karena arahon niya magbak in Allah Ta'ala. Ang kaniya subin Nabi, wang kita niya in Allah Ta'ala sin dua mata niya, long hi Abu Dar, ya subo si Abdullah bin Shakik, ting siya tabiin, long ibang kuya abutan in Rasulullah ya Abu Dar, asubon ko sin sa halga-alga pangasu. Long kana sin Abu Dar, unin nasubuhon mo Rasulullah, long niya subuhon ko bang kita sin Rasul in Allah Ta'ala waktu sa nag-Isra wal Mi'raj. Long sin Abu Dar, di mo nakalagyan asubuhon, misan wari sabi abutan min Nabi, sa ako na asubo ko rin sabihin Nabi halyan. Kaya subo ko ya Rasulullah, kita mo ba in Allah Ta'ala sin dua mata mo waktu ko na Isra wal Mi'raj, long sinabi, nurun an naara, biyarining kakita ko bang sahayang kita ko. May pagtako sahaya kibriya, papahiyuan sin Allah Ta'ala bang din niya igon matunaw in alam iban langit. Suway adlaw mahuli igon niya to, ang kan kakitaan siya sintaw suluka alam suluka. May pinaka na dabe sa katan, amun kakitaan ta in Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amun way pa nang nakakita ka niya. Way pa nakakita ka na misan in Jibril, nahulog ding atas, ding simakat man nila nabili miho arash, nahulog in Jibril. Unin piyangatod si Nabi, kalbis salim. Kani imalup sa Allah Ta'ala, sawa sa pag-iman niya ding sirik, way siya nakapagsirik fa Allah Ta'ala, lando impanawhid si Nabi, sawa sa ring ng maksiyat, ding hakufur, ding hunung-hunung maksiyat, iban mga kabair dunob, sawa sa ang kandima sa nagbak fa Allah bikalbis salim. Biat tuloy nagisin Allah, dumatong kita fa Allah, suway impangatayan tabi kalbis salim. Yat to mga taymod ko akam Islam. So yung Rasul sallallahu alaihi wasallam masasadyajakahan sinallahu ta'ala. Ang bukwaktin Nabi nagsusul man in Rasul sallallahu alaihi wasallam aw pangaddatan si mga Arab pagtako nila ihtifalat wal hafla. Ya pag enjoy on maasif wal ghina music biyan curious in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karna gharisa tabiat si manusia long si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagka nag-ipat sa mga bili-bili lang niya mga iban niya, di na kamo lang niya binon ko, kita unggo kuno lang niya unim biya, piyag enjoyan si mga tumawa ko hati hon. Kiros in Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa magtaftish. Doon mayan in Rasul sallallahu alaihi wasallam niya, ano siya man to? Masuk man in Rasul sallallahu alaihi wasallam to, papag kuana nila to, pag enjoyan nila, on pagtiao, pagtako nila, nag-celebrate sila, nagpa-party biyan, nakatug in Rasul sallallahu alaihi wasallam. O siya nakatug siya. Pagos nakabati na sa Diyos sa simparatan suka, nakadakan in Nabi nagbalik sa mato. Pag next adlaw, nung sinamay, tabat ko lang yung nakakita. Biya lang niya, nakatuga ko, pagbati ko lang niya, bigla na siya nakatug, nakaig na ko lang sinabi, pagbati ko lang niya, bigla siya maparatin suka. So, nung sinabi, hambok waktu in Rasul, nakalapay niya, biya to rasim. Curious siya, o mga pag-music kikita niya, kaya tamo na Arab na kaunan to. Usim biya to, way pa di matong inakamislam. Way pa sila baitan, haramin mag-music, haramin biya, weron pa. Mag-party sila biya to, magliwatan ba? Mag-enjoy. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa mano siya, Nabi siya sin Allah Ta'ala, sa mano siya siya, curious siya, unin pag-yan niya to. Magwaktin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mabay siya, nakalapay na hapsya lang, mga iwan niya, manjari ko lang hibin ko na muna yung bili-bili, kitaan nyo ka ako ang kare, siwon ko sa jaman to. Sinib sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, before siya nagkasuk, nakatuglay sab siya, wayroon siya nakita, pagbati niya may naat na maparat ng suka, imarap na kanin suka nakadaka ni Nabi. Dito na-realize sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, jajakahan sa sin Allah Ta'ala. Hati niya, ang kaniya suwina Aisha radhiyallahu an, long ya Aisha, uno long yung kawi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, long sina Aisha nabasan yung Quran. Long niya nabang nabasan yung Quran, amo niya ning kawi sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab ini, way rapat subay takay nga tanin sira sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, biyariin di nga panagnan, bukon amon bugto. Di makain sira sin Nabi hang kajam, parwa jam, 5 jam, di ang kadlaw. So way pangadyenta ilmiya. Ang kaning kabataan kaya wajiban dahon pa madrasa. Aon sa sira. Napagkain kita rin na makakato pa mga drasa magsira, ang kani piaon tayo mga biyari para habata, para tumaas, iban si mawa humati sinsira sinabi sa ilmiya.
level by level di nga pagkabata niya, sampil timag na, sampil pagbuno niya, sampil na sa nawafat in Rasul sallam. So ibiyat to, di yan maka, ang katahon makaminsan, ang kajam do ajam to jam, di yan maka. Bukom biyat to, di mo kahatian to din kahuy sinabi bang biyat to da. Suway mo to dito pangadjian ruwaida, ti slowly dawratul ilmiya. So in Rasul sallallahu alaihi wasallam, jiyajakan sa sinallahu subhanahu wa ta'ala. In pangasawul yung si mga ulama din. May taing katauran si mga ulama in sila ruas. In sila din nga mga jama sin ra'in ruas atin niya mag-ipat sila ra'al ghanam. Pasali na sinabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. In katan kamu ra'in, biya kamu shepherd. In shepherd mag-ipat sila ra'al ghanam. In sila mag-ipat sila mga bili-bili, kambing. May tabim na mention bili-bili kambing. Ha? Inglong sinabing katan kamu biya kamu biya shepherd mag-ipat bili-bili ban kambing, ingkatan kamu mas'ulun asuwon kamu sin Allah ta'ala uning kay pag nakuraan. Ya kaw ama, asuwon ko sin kahalan sin anak mo, di ko man dyan maglunok-lunok, mahinang mo sila kung taradlo mo ulit, taksiron nila ko bang ko nagpasad. Ya kaw isabi na, haway inama, ikin asuwon sin iko'y masuliya mo, asuwon ko sin raiya, hawaluman mo, hantang way rinunin ba na mo. Ingkatan kita ni o masuli. Ya kaw sab nakura, suway ko may ng adil, bang di ko may ng adil, nagnakura ko. Kani pag nakura mo magdunya, apasunin dunya, dupangunin tao, nariupang mo sa diyang ginhawabaran mo. Mayta, pawot madlo mahuli, pangbayad mo kataning amal ibadat mo. Mahinang kita muflis. At adro na may muflis, kaya tanyo lang sinabi muflis, bankrupt. Along si mga sahabat bankrupt kamo. Wala, al-muflis fina ya Rasulullah dirhamun wala mata'un. Muflis kamo, way sin, way luon simba, way mata. Along sinabi, laysa hakada. Al-muflis ya'ti yawm al-qiyamah bis-sala was-siyam waz-zakah. Imuplis dumating ha yawm al-qiyamah, ibang sinsamba, ang ibang puasa niya, ibang zakat niya, jukupan. Insipit maglaway sirat al-mustaqim. Sa nakalaway ka na sinamal ibadat. May iba yung pag-awot halkan tarautan sinsulo ka ibang dyan na yung panghati niya nakaliw na si sinsirat al-mustaqim, sip na siya long sinabi. Pagubos, bigla na long sinabi, indumatungin ka na siya tamahada. Bisarahan niya mangi. Kada fahada. Tiluan niya simbisara, wasafakad damahada, piyakuan niya ruo. Isa do biyuno niya, binasa niya, isa na ngayon ang puntawat. Wa, darabahada, to asyuntok niya, binasa niya. Nauno ya raso yung pamayad, ipamayad niya lang sinabi ng malibadat niya. Pamayad niya. Insan inug niya sinamok ibadat niya, munin karakan niya, magdakanan sa sinaparang maasyar, di sa mabakaakaw lang sinamok ibadat. Sa way siya choice, ipamayad niya. Pagbayad niya, sampil way na makapinibadat niya. Aon palong sinabi manukot kay nangan niya mangi. Naman ko nakura mataw din diw pang muraayat. Bang ko nakura mataw din liaukan mo. Yusal mo sa dyan pag nakura sa bukon kar na akama. Nalaglaog kita sing ginhawabaranta. In kita ini mas'ul katan. Haraiya unin biyutang sinallahu subhanahu wa ta'ala. Makaulong kita. Ang kanimbar iman lando in kabuka fa Allah ta'ala. Bang hajari kalakihan di isa magnakura karena mahunit. Mahunit, pasamalago responsibility. Nagtiap-tiap kita, ang responsibility. Responsibility, pinakamalago responsibility. Mas ula mo nin nakura. Ikaw sa ama, pa mga anak mo. Yako sa ina, pa mga anakan mo, inbana mo. Nain kita ini asubuhon katan sin Allah ta'ala. Ayun Allah, di asubuhon kita nyo, inasubuhon. Ampay nabi. Sampai lang sinabi, pag ano mo flis, ipamayad katanin amal niya, way makapin, naong paya Rasulullah manukot. Mga paya Rasul manukot. Nung sinabi, ang pamanukot ka niya. Nung si mga sahabat, unin hinangon niya Rasulullah ba ang pamanukot ka niya, way runay pamayad niya amal ibadat. Na nung sinabi, hitilo, in mga dosa singkay anyahan niya, ang pasay sa walak panarka dyanam. Amit yung pag ano mo flis, bankrupt. Buko ni bankrupt po isin, lusong ka uno. Sa imbankrupt, amon lialaukan mo yung ginhawabaran mo, impanghati mo na hasil mo nin dunya, sa wayrong kita na ng kaadilan, wait piyasaran tayo mas uli responsibility, biyutang kato sin Allah amanat, liaukan tayong ginhawabaran ta, kasi dagpakan na kita sing kamatay, ri na kita makaligtas. Biyato inbar iman. Sa imbar iman, long sin mga Allah, sin Allah ta'ala, imbar iman, annahum yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, karena imbar iman kaingatan nila na angan-angan nila maran nila magbakin Allah landuing kabukaan nila minsan unurusa mabuka sila huminang mangayo sila magti kamaapan, di sila matugdom bang di sila makayo kamaapan, di sila matugdom bang di nila matunay in haksing kakaan nila, di sila matugdom bang di nila maruhaling katan sinyanya nila ato mga sila maap ato mga kaampunan fa Allah subhanahu wa ta'ala karna din nila kaingatan konsumang sila mawot pa ato ing kabukaan nila bang sila ragpakan sing kamatay bigla magbak sila Tuhan kaingatan nila way pagduaro ang bak sila Tuhan diuro kalan Allah ang kanimbar iman landuin sipat niya kabuka fa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayron niya yakaan gaan. Mga tayo mahod ko muslim. Yan yung makasusarikato. Na, and Rasul sallallahu alaihi wasallam in sila ra'al ghanam. Katawran si mga nabi in sila mag-ipat bilibi. Pagdilan Rasul kararit at dinga rawati pagbayaran sa pag-ipaton ng bilibili. May ta na mention sin Allahu Ta'ala bilibili mga tayo mahod kumulya kami Islam. Karena bang nidungdungan mga tayo mahod kumulya kami Islam, imbilibili na impinakamasigpit ipaton suway maawning kasabar mo. May ta, pasalipangan sa jakay mo yung sintagda po. Imbiribili lang si mga ulama, how po impangatud. Ang kanlimbang sinabi in jamaa, ahlus sunna wal jamaa biya sa pantun khati'atul ghanam. Biya sa pantun khati'a, flax imbili-bili. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, alaikum bid jamaa, agad kamu jamaa. Layo kamu pahambuok, mahinang dua. Karena in syaitan hambuok dah, iblis, in jamaa, in agad kamu pa jamaa. Mayta, sa long sin nabi, bang hambuok limayo, maruay sa saton sin syaitan. Biya ra sinambuk bili-bili, bang siya nakalayo hakati, haflak sa unong mga panaiwan niya, dito na siya may nang vulnerable long simbahasa Anggalis, maluway na siya kaunon si mga ziab, wal asad, lion, even si mga wolf, even si mga aina, kaunon sa pasal may ta, wayroning kusog niya nakalayo na siya flax. Imbili-bili mahina, kulang impangatod niya, wayakal, almost whole day ko magjaga. Jagahan sin sya'rain. Ang kaning kanabihan before sila sin Allah biutang na hinang nabi at rasul, nagiipat sila katauran kanila nagiipat bili-bili. Before sila pihandle sin Allah tala si manusia, pasalin mag-ipat ko bili-bili, kaya hatihan mo unim makamudarat ha bili-bili. Ang kanlong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in example ko, in misalan ko, biya sa pantunlong niya, hambok tauring kaniyo, in siya long sin nabi, nagbuhi siya uno kayo hagitungan gimba. Isok gimba. Pagbuhi man sin kayo long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita sin mga hama, kita sin mga bauda, kita sin mga diab, kita sin mga dubab, kita sin mga lamok, kita sin mga pikot, kita sin mga hama. In ilaw yon, in panghati nila ilaw long sinabi, nagdakanan siya katan matupa ilaw. So ay nila kingatan long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inyatula ka. So ininang sinusog yun, hinang niyang katan, piu kay niya, piig niya in hama, piig niya in katan, ba't di masunog, biat turako long sinabi. Inlasa ko kanyo, kingatan ko yung susungon. Uno yung piyakita ka ko sin Allah, ako Rasul sin Allah, piyakita niya ka ko yung narka, piyakita niya ka ko yung sulga. Piyakita niya ka ako yung mga ining kahalan sing kubur, piyakita ka ako sinala, piyasaksi ka ako sinala, piyarungog ka ako, piyakita ka ako. Lang sinabibeta, anta ka mo sin susungon, bat ka makaanib, biya ako lang sinawibiyat to, biya sa pantun usog ito. Hinangon king katan, paigon ka mo. Hinangon ko lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam katan, paigon ka mo hadan, mahulog ka mo palaka. Sa lang sinabi, igon nyo in lima ko hatay ko, igon nyo lima ko hatay kuran nyo, dumaksura kamu pa kayo, di kamulong sin nabi mabaya. Biat to in lasa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ha ummat niya, sa in ummat imatu kasino igun ang kalong sin nabi, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Ingkatan sin ummat kulong sin nabi makasud pasulga except in di mabaya. Long si mga sahabat, waman ya baya Rasulullah, isyu imano siya yambya kato bang samat mga term kita, mga takbir sing kita, isyu ta imano siya yan way akkal ya Rasulullah, di maba sumud pasulga. Ingkatani ni nangangarap kita sin sulga. Long sin nabi, man ata'ani dakalal janna wa man asani fakad aba. Isyusyu magtaat ka kulong sin nabi, magad sin pamandu ko, di mang liula ka sin hindu ko, di mang ganap sin hindu ko, di mang ulang sin hindu ko, makasud siya pasulga. Wa man asani, isyusulong sin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in magmaksiyat ka ko, di magad sin pamandu ko, mas iuna niya penduka yung ding sin pamandu ko, di siya magad. Lang sinabi di sa mawa sumud pasulga. Biat to mga tayo mga kami Islam. Ang kanay mga nabi in sila rain. Ang kaniyan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga sabat tiyak dia in Quraish. Yawmus sabaha, baging si mensa sabaha sabay natin niya tawari, Arabic emergency. Tiyak niya. Sabaha nagpunan katan dito. Usiyan sila sin Nabi. Kakilahan niyo kulong sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Way niyo ko kasakupan nagputing. Ya Rasul, ya Muhammad, way pa siya nagtagna ng Nabi. Ya Muhammad, kakilahan na mo ko, way ko namuting, never ko nagputing din sinakabata mo sa pili magbukaw. Long sin Nabi, bangta ka mo way taan biyaon.
Bang kamu bahitaan kulong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam biyaon aun hambuok sariya company sin mga mu'tadin mangdadaruha ka yaw natay kud simbod ready kamo suron mari gazwahon kamo ready kamo ridon kamo mari patayon kamo magkahad kamo long sinabi ka ako ina kinilakatan naam magkahad kami never ko nagputing akawi mo nalong sinabi baitaan ta kamo anzartukumun nar baandaan ta kamo sinar ka sinallah baandaan ta kamo sinar ka sinallah ya kamo Quraish ya Abdul Manap ya din kamo family ko ya Fatima ya katan kamo pangayo na kamo sing kalagan nyo kakulong sinabi dihilon ko sa wayroon ka usbogbog ko bang Allah maparukal nyo bang Allah hinangan nyo sa kuto wayroon ka usbogbog ko ta kamo katabangan anib kamo long sinabi ang munito yung katurong sinayat wa andir ashirata ka akrabin banda iya Muhammad in kalwal ka umasok yun na sinabing kalwal ka niya masuk ya kamu kalwal nyanan niya mo kambuk pangayo na kamo ka ya Fatima pangayo ko kako la amliku laki minallahi shay sa wayroon gos bogbog ko kay mo yakaw anak ko uno bang Allah indaho mo magkuntara asabab inilong sinabi ako sa panto sinambok siya usog yun nadir mundir siya biyandaan niya lang hatay kod simbudi on aun ready mari sariya magbubuno Sariyatul Jiyush magbubuno mga sundalo ready kamo bunuon maripatayon kamo sa way kamo long sinabi nagkakad inkay ng kanyo nagkakad minig early nasip sila inkay way nagkakad kawatawaran yawutan sila miyatay subyat to mga tay mo da kami Islam pasal inrain tay manghud pinakamasigpit na angkon kawakan mo on hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaya baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in magiipat sin ghanam atin mga kambing malunok impangatayan nila sa long sinabi magiipat sinunta amo sila in rajulun shadidun gharidun tumtuman ko ng Sheikh dito hajaliat yan ko sa Sheikh basal nagiipat siya nagiipat siya uno ni nagiipat siya al-ibil nagiipat siya unta o siyang ko siya ang kanda ko lang ko siya magmaap man ko ang kanda lang ko siya biya makusog to imbara mo biya ko sa pantulong ko mabungis biya tough ko lang biya ko lang ko usog makusog yaon pasalong ko nagiipat ko to ilong ko iban lang ko to iban lang ko to kamil mo pasalin na kay sinabi hadith in magiipat lang ko bili malunok impangatayan malunok kasi kailangan mahanunot impangatayan mingat magkuan magiipat bili sa along ko magiipat lang sinabi unta suway siya usog makusog kuwa makusog siya pasalin unta yung pinakamahunit ipato mahibal magsasaban makusog magkakita mo maya apasun mga ko kaya tawain siya kaya tawain niya ko mashallah biyat to mga tayo mo da kami silam ang kanabiyutang sinabi mga kanabihan in sila magiipat bili-bili kar na imbili-bili how po impangatod mahina di katiw-tiwan ang kansuway magiipat inrain masabar siya huldi magipat jakan niya sabaran niyang kahalan simbili-bili yaon. Jakahan niya tuod marayaw. Ang kaning katakuran sinabi magiipat sila bili-bili biutang before sila biutang sin Allah subhanahu wa ta'ala hauno before sila biutang haraayat ready na im mga kanabihan. Sin mission nila biutang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biat to mga taymod kumulya kami Islam. Biyanin hantang niya sin pagtawakon amon long niya pagbisaran ta in Rasul sallallahu alaihi wasallam asal siya aun na alamat sin pagkanabi niya jajakan. So insyaallah ta'ala di na kita muna tumubtob mga tayo mangud kumulya. Next set to insyaallah continue na kita niyo sin sira sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam may nang na part 5 at niya sampil limago nin Nabi po din puas na sarungkan Abu Talib umulang putag dua nag-start nin Rasul sampil kapag matakil ta rito in rebuilding sing Kaaba among mangberi ning pagdayaw nila sing Kaaba hawak to sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sampil among pagtakon hilful fudul hauno in siaksi an sin Nabi in magdihil kaadilan ha mga sila mazlum yan niya pag-usahaw no uno para kada nagpaon sila sa pantun majlis para mag-defense mga sila yan niya nakaagad dito in Nabi hawak to jahiliya pa iban ang maun sin Nabi sallallahu alaihi wasallam biat to mga tay mahud kumulya kami Islam insyaallah subhanahu wa ta'ala na Ramadan Mubarak kanyo katan bangman tabukon sin Allah ta'ala in katan sinamal ibadat nato iban sin paglugto nato iban mura-murahan matangbos nato imbulan sin Ramadan iban pagwa sin bulan Ramadan madawhat nato in ulong rida iban rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.